Shalom. Shalom. Mulak do karejo? Mulak, bah. Alai jam 1 dope on. Ijin au, satonga ari karejo. Ai boi do ra ditumpak karejomu satonga ari? Boi, alai ingkon alasanna pasti mantong. Oh, i do. Jadi aha ma ibaen ho alasanmu makana diloas ho? Hurang sehat au. Sai mirdang-mirdang hurasa ulungku. Memang diboto halak i do ra ho na hurang sehat? Boi hara dilala halak i. Sungkun-sungkunmu pe ra sungkun-sungkun ni na loakon. Au do na mirdang gabe ho loakon. Jadi maksudmu boi dilala halak i? Jadi boasa diloas ho mulak? Aha ma alasanmu mangalusi sungkun-sungkunmu? Lucu on. Dongan do jo annon au tu klinik marubat da. Naeng ma ho tu klinik? Laho manora ayam penyet. Ba laho mancek ma da. Boi do kan? Boi. Weh, umakku martelepon. Halo, Uma. Halo. Au do, Kak. Tumben ho martelepon. Tolong ma jo au, Kak. Marhua haroa ho? Mardando hita di huta, Kak. Alani aha ho mardando? Tardanggur au kaca ni jabu ni tetangganta on. Amang jo Tuhan, boasa ra didanggur ho? Sai dicaki-caki gellengna i au na pogos. Maribat-ribat be sikolana, sai ninna tu au. Ma tahe, marjia do hita baenonmu ba. Sala ma au disi, Kak. Tolong ma jo, Kak. Hepeng ni omak pe so adong laho mambayar. Ai boasa pe ra didongani ho ibana? Ndang hea be hudongani i. Na ibana do sai mangincaki sian teras ni jabuna i. Weh, tahe. Las ni roha ni jolma mamereng hami na pogos on. Boi do, Kak. Ai diha ro uma? Laho manjalaki paminjaman, laho mambayar i. Oh Tuhan, singi rohangki mamereng umakki. Sadia ra didokkon dandona? 500.000, Kak. Tolong ma jo, Kak. Mangido maaf au, Kak. Eh, tahe. Las ni roha ni jolma mamereng hami di huta an. Marhua ra? Hombar jabunami na di huta an. Boha ra dibaen tu hamuna? Sai dicaki-caki gellengna i anggingku. Anak ni na pogos sai ninna. Baju sikolana maribak-ribak sai ninna. Ndang diajari natua-tua na halak i. Ba ndang huboto i ba i. Ba mangauk ma da anggingku. Gabe didanggur kaca ni jabuna i. Oca. Gabe i ma mambaen mardando hami. Ba tutu. Sibalga ate-ate dope adekmi. Ndang boto ibana biar. Memang songon i do jolmana i. Jadi sadia ma dandona dibaen? 500.000 didok anggingku. Gabe las laho ma umakku mangalului pinjaman. Holan laho mambayar i. Ba sai anggiat ma ba adong jolma na marasi ni roha, boi mangalului pinjaman tu nantulang i. Sai anggiat ma da. Si Reski. Tumben ndang sahat dope ia, Bang. Sengaja ma hupatong i. Bisa ndang sahat ibana. Shalom. Shalom. Sian dia do ho? Tumben huleleng mulak tu jabu. Sian jabu ni donganku. I do. Songon na so hea ho mulak karejo langsung tu jabu ni donganmu. Na adong do na porlu. Oh, i do ate. Ani, dongani jo dongan tu toko mas da. Di toko mas do ho? Daong ah. Jadi marhua hita laho tusi? Manjolo kalungku do au. Bah, laho tu dia joloanmu i? Na laho mangurupi umakki na mambayar dandona ibaen ni anggingki. Pola ma sampe manjolo kalungmi ho. Jaha pe baenonku tusi. Hepeng na hutiop pe pas-pasan parpanganku nama dohot ongkoshu laho karejo. Diboto ho do kan gajingku besik. I do tong laho mangurupi umakku dohot parsingkoloon ni anggingku. Nga disungkun ho sude dongan-donganmu? Nunga, alai ndang adong didokkon, Puang. Oh, i do, oke. Jadi jam piga nunga hita laho tu toko mas i? Jam 5 ma nuaeng da. Oh, hurit pe saonnari. Boha ro molo saonnari? Naeng martelepon ahu satongkin tu natuatuangku, manungkun kabar ni halak i. Oh, martelepon ma. Ima jo da. Tuhan, molo na ingkon jualonku do kalungku laho palunashon danda ni anggingki, ikhlas pe ahu Tuhan paluahon i, asa unang lam dipaila natuatuangku na di huta. Bah, maksudna di nomor telepon i? Enggak. Antong dongani ma jo ahu. Tu dia? Alai tu toko mas i. Molo ho tusi? Asing ho, kan nangkin hudokkon. Dongani jo ningku, on manungkun ho muse. Pola ra jualonmu kalung i. Jadi aha be baenonku laho mangalunasi i? Holan i nama satu-satuna jalan. Unang pola jual be kalung i, Pang. Antong na so olo do ho mandongani, asa huboto. Ndang na so olo, Risti. Ah, ala so ho do manaon, gabe paneanku do ho mangkatai. Songon on do maksud. Ahu do mamboto songon dia tetanggaku di huta an. Gabe dipaila ma annon umakku di huta an. Paso ma jo ho. Nian adong hepengku. Ima jo na pake mangkirim tu nantulang i. Serius do ho, Ani? Olo. Mungkin nga bagianmu hepeng on. Boasa hudok songon i tu ho? Alana, adong ke janjingku tu natuatuangku. Bulan on. Naeng adong sitorus ni halak i di huta. Molo hurang hepeng nami boru, tambai jo ninna. Di nangkin pas na martelepon i ahu, nga pas be ninna halak i. Jadi dung masisa ni hepeng on 500 nai. Ima jo pake, kirim ma annon tu nantulang. Serius do ho, Ani? Olo, makana pola jual be kalungmi. Asa unang ias dirimu, annon gabe leso dibereng jolma. Ima da, mauliate da, Ani. Olo, beta ma tu ATM, nian na. Selalu itu tu ATM sebenarnya.